Pivosian om tabi pibabasan do tadau koduvo, vuhan do kotuu, tadau koiso do vuhan kotuu diti. Koiso do vuhan kotuu tobpinai ku ngaavi. Om izou vagu iti doiti damin ku doid mai ku. Kaavi-avi do mindadasam di kosodop tu timpu do madaat. Om ana-anavau dio tavan kangku daa nga kakali do otutuvong tu musim madaat nopo nga dongosuab do momois no, dongadau no, minsosodop no. Ingkaa ti doiti diti. Nga vuhan diti po nga timpu nogi do mobubuvat om mananom do paai. Om angatan ku diozu popokitanon ku, popokito diozu diti pobuvatan do tuhun doiti do tadau di baino. Tu kivaa nokito ku do iti do puan ku do wi diti. Tu iti nopo do puan ku do kumoduvo diti nga i toning kozo do danau kio. Okito ku zi inai-inai ngaavi tuhun do doiti do mananom do paai koni na. Kabonu nopo di do puan om kokito ko di diho do mananom do paai. Nah, ikot giningon. Duo ti tiasai ba. Nah, yang ngaavi ho. Koonduan doiti na mananom do paai. Doid soiba. Doid do uvi do puan do bisop. Nah, ikot mogitatabang zioho, vokon om maladu. Om iti no ti. Nah, duo hiai ho. Okito ko diho mananom. Ingkaa no zioho mananom. Nah, iti po ngaavi ti koonduan do tuhun do Myanmar iti doiti. Miaga di pinoboos ku di poguhui do sanganu nopo do danau diti nga tuhun do Thailand nga ino po i kuku malaja ngaavi doiti nga tuhun i do Myanmar om mogibagi-bagi di asil. Poinsusuvai zioho do mananom. Okito ku. Iya, iya. Mananom zioho, momoguno do aiso do gunoon di, aiso do ponotok toi ko onu ponusuk, momoguno do hongon. Koni tobpinai ngaavi. Momoguno do hongon no mangano pokuo, potonomo, posusuk, minsusuk-susuk, posusukon nopo diho. Kohis bo gia. Kohis do ginavo do kokito koni tobpinai ku ngaavi tu miaga hai di pogulu i bo. Iti no kavasian diti. I hamin do posoihi do hamin do bisop diti tu kakal do kivaa do danau. Om duo hiai, takod ku. Isai ba, i do uvi ba banal do puan ku do kumoduvo bo. Dadi gumazo diti om okito ko di mangai do songian nopo di do mongomot. Kohisou, humisau paai nga doiti, okito no diti. Kakal i zioho diti. Hansan do tihombuson iti do poingkaa do pipio toun tu. Nangan zou bo kokito diti. Kohis do ginavo koni tobpinai ku ngaavi. Nah, kai pogi zioho diho mananom. Ingkaa no zioho do mananom iti, aiso do todsok, aiso do pananom. Bakang pananom. Momoguno zioho do hongon. Mangano po di potodoko. Nah. Om, naikot alamai ka bo. Alamai zioho patanom iti. Kivaa do pio tuhun iti. O, pio po tuhun, tobpinai ngaavi. Om hia duo hia nopo diho nga mamaso do maladu vagu. Mamaladu vagu diho duo hia diho. Mananom no bo. Om otomod i tokito nu koni tobpinai ngaavi. Kaka no. Kopoihaan ku baino, kointalang ku baino, hio no. Miaga nopo hai doid Pinampang ni Papar, Putatan, Kinarut di toun 60. Tung apa daa. Songkuo di giningo koni tobpinai ngaavi'. Nah. Iti no komozon do mananom do paai.